الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرءوف رحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلاة الجاهل. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. صلاة جامعة. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرا لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. صلاة جماعة. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين
الذين إذا أصابتهم مصيبة الذين إذا أصابتهم مصيبة الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala Ramadan sahrun mubarak wa sahrun maghfirah wa sahrun itqum minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Para bapak, ibu-ibu, adik-adik yang saya hormati dan yang saya cintai, alhamdulillah kita pada saat ini masih diberi panjang umur, sehat walafiat, sehingga kulolan panjenengan sedaya benar-benar menangi bulan Ramadan tahun 1441
1444 Hijriah. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya sampai tuntas nanti kula lan panjenengan sedaya bisa menyelesaikan tugas dari Allah, yang mana puasa ini adalah merupakan sahrun tarbiyatul mu'min wal mu'minat, the Mount Training Center. Jadi merupakan bulan penempahan, bulan pendidikan. Kula lan panjenengan sedaya ditempah oleh Allah la'allakum tattaqun, agar supaya kula lan panjenengan sedaya menjadi hamba-hamba Allah yang muttaqin. Hamba-hamba Allah yang bertakwa itulah inna akramakum indallahi atqakum, sesungguhnya orang yang paling mulia di hadapan Allah bukan karena harta benda kekayaan yang kita miliki, tetapi atqakum, mana di antara kita yang paling bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mila saking menika kula lan panjenengan sedaya pada saat ini tinggal gongnya, kita sudah masuk 10 yang akhir. Mari kita semakin mensingsingkan lengan baju seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila sudah 10 yang akhir, wa ahyal lailahu wa aiqada ahlahu, keluarganya dibangunkan, sahabatnya, tetangganya dibangunkan, digiring ke masjid dalam rangka untuk menggapai apa yang telah dijanjikan oleh Allah, yaitu malam qadar, yang mana malam qadar itu adalah khairum min alfi sahrin, jauh lebih baik daripada 1000 bulan. 1000 bulan coba kita kalkulasi, kurang lebih 83 tahun lebih sedikit. Itu orang berbuat baik tanpa celah dibanding dengan kita menghasilkan 10 yang akhir malam qadar itu khairun, jauh lebih baik. Bagaimana cara kita mencari? Rasulullah SAW ditanya, ya Rasulullah, aku kepingin mendapatkan apa yang telah dijanjikan Allah itu bagaimana ya Rasulullah? Cari 10 yang akhir pasti kamu dapat. Tempo hari ada orang yang menerangkan ustadz kita bahwa kita cari yang ganjil-ganjil. Saya tidak setuju sama sekali, karena praktek Rasulullah SAW sampai meninggal 10 yang akhir semuanya dijalankan. Wa ahyal lailahu wa aiqada allahu. Memang ada hadis yang ganjil ada, yang genap ganjil ada, tetapi praktek Rasulullah itu bagaimana? Kita lihat, ternyata Rasulullah SAW baik itu yang genap maupun yang ganjil pasti kamu dapat yang namanya janji Allah, yaitu malam qadar itu. Mila saking menika kula lan panjenengan sedaya detik-detik akhir di 10 yang akhir ini kita berusaha semaksimal mungkin, ngantuk ya apa, pegele ya apa, usahakan semangat kita harus membara lebih bersemangat untuk mengejar malam qadar itu. Tetapi kadang-kala tidak, malnya yang penuh, toko-toko baju yang penuh, justru malah sebaliknya masjid-masjid semakin maju barisannya. Tetapi alhamdulillah di Masjid Al-Hidayah ini adalah istiqomah, konstan, selalu senantiasa penuh dibandingkan dengan masjid-masjid yang lain. Mudah-mudahan segala amal ibadah kita di dalam bulan Ramadan, dari mulai tanggal 1 dulu, kula lan panjenengan sedaya, segala amal ibadah kita 10 yang pertama, 10 yang kedua, dan 10 yang akhir, mudah-mudahan kita berharap pada Allah semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam kesempatan ini saya akan menyampaikan sebuah hadis Rasulullah SAW, yang mana hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Di dalam hadis ini riwayat muttafaqun alaih. Kalau ada hadis yang namanya muttafaqun alaih, berarti hadis itu diriwayatkan oleh Imam Bukhari maupun Imam Muslim. Ada hadis yang keterangannya wa sahhahahu
Berarti Sahih Bukhari maupun Sahih Muslim diterangkan di sana. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Arabiyan atan Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala. Dari Abi Hurairah radhiyallahu anna Arabiyan, sesungguhnya ada seorang jauh dari desa datang ke kota. Jadi kalau kita membaca hadis ada Arabiyun, ada Arabiyun. Artinya beda. Kalau Arabiyun itu adalah orang-orang kota sekitar di Mekah. Tetapi Arabiyun itu adalah orang-orang dari desa Badui datang jauh-jauh untuk mencari petunjuk, mencari pengajian, datang ke kota ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atan Nabi, datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengadakan kajian yang seperti ini, sahabat-sahabat Rasulullah lengkap pada saat itu. Orang-orang di sekitar Mekah, pengikut-pengikut setia Rasulullah datang pada saat itu. Datanglah seorang desa ini, bahkan terumpahnya itu dibawa di wadai kresek kalau istilah sekarang, dibawa, khawatir hilang. Karena buat perjalanan jauh itu sungguh luar biasa itu, sangat menolong sekali yang namanya terumpah itu. Nah, orang ini langsung di saat pengajian, di tengah-tengah pengajian, orang ini bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqala, ya Rasulullah, wahai utusan Allah, dullani ala amalin, tunjukkan kepadaku ala amalin, satu amalan, idza amiltahu, jikalau aku laksanakan dakhaltu jannah. Satu pertanyaan yang luar biasa. Padahal para sahabat di sekitarnya tadi diam saja itu. Jadi dia jauh-jauh supaya nanti dapat oleh-oleh, langsung dibawa pulang kemudian dilaksanakan. Rasulullah SAW dengan pertanyaan yang sedemikian rupa ini dari orang desa, Rasulullah tersenyum. Rasulullah langsung menjawab dengan tersenyum, dengan senang hati. Wahai pemuda, ta'budullah, sembahlah Allah. Kalau kamu sudah menjadi orang yang ahli ibadah kepada Allah, wala tusriku bihi syai'an, jangan sekali-kali kamu menyekutukan Allah syai'an dengan sesuatu apapun. Ini adalah dasar. Di dalam kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita sudah tidak menyembah selain daripada Allah, tetapi hal yang harus kita takuti adalah sesuatu yang ada pada diri kita sendiri. Bukan niatnya karena Allah, tetapi niatnya karena selain daripada Allah. Karena apa? Inna khafa ma khafu alaikumus sirkul asghar. Satu hal yang aku takutkan kepada kalian, wahai pemuda, jangan-jangan Anda di dalam beribadah terkena syirik kecil. Kagetlah. Sahabat juga kaget. Loh gimana Rasulullah, kami sudah tidak menyembah kepada Uzza dan lain sebagainya, hanya menyembah kepada Allah. Di saat itulah para sahabat bertanya, qalu, bersama-sama bertanya, ya Rasulullah, wahai utusan Allah, wa masirkul asghar, apa yang dimaksud oleh Rasulullah itu syirik kecil? Qala, jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ar-riya. Mau riya? Apa itu riya? Riya adalah orang yang beribadah kepada Allah seakan-akan ingin dipuji oleh Allah, tetapi di dalam hati kecilnya ingin dipuji oleh sesama manusia. Wah, sawangane gak teko. Wah, sawangane gak memperhatikan. Jadi bukan fokus karena Allah, tetapi karena manusia. Orang ini, wahai para sahabat, termasuk para pemuda, kalau kamu nanti menghadap kepada Allah, idza jaza'an nasu bi'amalihim, apabila orang ini menuntut pahala bi'amalihim terhadap amal-amalnya di saat di dunia ini, entah itu amal apa saja. Karena tidak wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lauddin, langsung Allah itu mengusir kepada orang ini. Di dalam hadis qudsi diterangkan, idhabu ilal ladzina kuntum tara'una fid dunya, kepada siapa kamu dulu beribadah ingin dilihat, ingin dipuji.
Doa Allah tak tahu, Allah itu alimum bidatis sudur, mengetahui apa yang ada di dalam hati kita. Makanya kalau kita beribadah kepada Allah, ayat ini harus selalu menempel pada diri kita. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Kita harus benar-benar dorongan kita itu ikhlas karena Allah. Hal tajiduna indahum jazaan, apakah kamu mendapatkan pahala di sisi mereka atau tidak? Pada akhirnya orang ini tidak mendapatkan imbalan dari Allah yang namanya surga. Maka di akhirat nanti manusia dibagi tiga. Maaf sedikit agak panjang karena ini terakhir saya. Yang pertama adalah orang yang beruntung. Siapa dia? Orang yang beriman dan bertakwa kepada Allah. Segala amal ibadahnya diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kulolan panjenengan itu termasuk golongan yang pertama ini. Golongan yang kedua adalah orang yang rugi. Bahwa orang yang rugi itu, siapakah orang yang rugi itu? Ialah orang kafir, orang yang tidak beriman kepada Allah. Logis, masuk akal, masuk ke dalam neraka. Kemudian yang ketiga adalah orang yang lebih merugi daripada orang yang rugi. Siapa dia? Orang yang ahli ibadah di dunia ini, tetapi segala amal ibadahnya tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini yang dinamakan muflis itu. Tidak mendapatkan apa-apa. Lebih merugi daripada orang kafir. Kalau orang kafir masuk ke dalam neraka, masuk akal. Tetapi orang yang ahli ibadah masuk neraka, ini pumpung masih ada nyawa di antara kita. Kita bersihkan. Kita bersihkan hati kita. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Harus ikhlas, bersih. Puasa ini mendidik kula lan panjenengan sedaya membersihkan hati kita. Baik itu mencakup ubudiyah kita, hablum minallah, hablum minan nas. Baik itu mencakup magdo maupun ghairu magdo. Harus benar-benar kita bersihkan. Baru orang itu nanti akan mendapatkan gelar muttaqin, gelar orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan berposo, bersak kelakuan, tidak. Ini adalah merupakan penempaan saja. Adapun aplikasinya nanti di luar bulan Ramadan, 11 bulan yang akan datang itu. Oleh karena itu kulolan panjenengan sedaya menangi bulan Ramadan yang tinggal hanya beberapa hari ini. Kita bangun malam selalu berdoa kepada Allah, Allahumma innaka afun. Ini selalu diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. Berulang-ulang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah dijamin masuk surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang pertama, ta'budullaha wa la tusriku bi syai'an. Kemudian yang kedua, wahai pemuda, kalau nanti kamu pulang, wa tuqimus shalah, dan tegakkan salat. Salat merupakan ibadah yang pertama dan yang utama. Awwalu ma yuhasabu abdun fi yaumal qiyamah as-shalah, fa in salaha salaha sairul amalihi, fa in fasadat sairul amali. Salat adalah merupakan tolak ukur ibadah kita. Salat kita baik diterima oleh Allah, fa insyaallah yang lain mengikuti. Fa in fasada, kalau salat kita ini jelek, fasada sairul amali, hancur semuanya itu. Kemudian selanjutnya, watasumu Ramadan, kamu harus melaksanakan puasa Ramadan dengan yang sebaik-baiknya. Itu perintah Allah. Faman saida minkumus sahra falyasumhu. Poso laulah dia, Pak. Kalau ada orang yang mengatakan seperti itu, hewan itu, ulaika kal an'am balhum adall, ulaika humul ghafilun. Mereka itulah orang yang lupa terhadap dirinya sebagai manusia, bahwa kulolan panjenengan sedaya diturunkan oleh Allah di atas planet bumi ini tidak lain adalah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Misi kulolan panjenengan sedaya hanya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
Oleh karena itu hadis ini adalah penting. Kemudian orang ini mau dengan puasnya mendapatkan pengertian jawaban dari Rasulullah, aku tidak akan menambah, qala walladzi nafsi biyadihi, demi zat pada diriku, pada kekuasaannya, la azidu ala hada, aku tidak akan mendapatkan selain daripada ini, wahai pemuda. Falamma walla, tatkala orang ini berpaling setelah salam dia pulang, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man sarra ayyandura ila rajulun min ahlil jannah, wahai bapak-bapak, ibu-ibu, tahukah kamu seorang yang ahli surga itu? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, falyanduril hada, perhatikan orang itu. Muttafaqun alaih. Nasrum minallah wa fathun qarib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. As-salatu jami'ah. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان الملك القدوس سبحان الملك القدوس سبحان الملك القدوس سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح